Наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи кӑларӑмра. Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑранпа 84 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш ятне ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре паян республикипех сума суса чыслаҫҫӗ. Шупашкарти хӑш-пӗр картишре ҫутӑ ҫук. Ҫак ыйтупа ҫынсем хула администрацийӗн ертӳҫи патне тухрӗҫ. Пӗр кӑкран тухнӑ икӗ халӑха ӳнер искусстви ҫывӑхлатрӗ. Шупашкарта Тутарстанпа Чӑваш Енӗн паллӑ художникӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. СССР космонавт-летчикӗ, авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 84 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш ятне ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса паян республикӑра нумай сумлӑ ӗҫ пурнӑҫ, сумлӑ ӗҫ пурнӑҫларӗҫ. Шуршӑлта космос паттӑрӗн тӑван тӑрӑхӗнче асӑну кунӗ иртрӗ. Кунта Андриян Григорьевичӑн хӗрӗ Елена Николаева Терешкова та хӑйӗн ҫемйипе килсе ҫитрӗ. Чи малтанах вӑл митинга пуҫтарӑннӑ халӑха тӑван ашшӗне манманнишӗн пысӑк тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫитес вӑхӑтра унӑн ячӗпе Шупашкарта планетари уҫассине хавхаланса пӗлтерчӗ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ. Ҫӗнӗ малашлӑха талпӑнакан республикӑн тӗп пуянлӑхӗ ҫынсем. Чӑваш Ен хастар ӗҫлеме пӗлнипе ҫеҫ мар, ӑс-тӑн пуянлӑхӗпе те иксӗлми, терӗ паян Михаил Игнатьев. Андриян Григорьевичӑн тӗслӗхӗ пирӗн халӑх хушшинче, пирӗн ачасем хушшинче сарӑлнӑҫемӗн сарӑлса пымалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл паянхи куна ҫак тӗслӗх, питӗ пархатарлӑ тӗслӗх, каласа парать пирӗн обществӑра ҫынсем мӗнле пулмалли пирки. Питӗ сӑпайлӑ ҫын пулнӑ, эсир пӗлетӗр, тепӗр хут эп ӑна аса илесшӗн. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума килнӗ хӑнасем космонавтӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ, ӑна асӑнса ҫуртасем ҫутрӗҫ. Андриян Николаевӑн ячӗ вилӗмсӗр. Ӑна чӑваш халӑхӗ нихӑҫан та манмӗ. Вӑл тӑрӑшнипе мар-и-ха пирӗн ҫӗршыв тӗнчипе палӑрнӑ. Пирӗн ҫамрӑк паллӑ ҫын Андриян Григорьевич ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл Чӑваш Республикишӗн питӗ ҫамрӑк паха ҫын. Паянхи кун та шутланса тӑрать. И ӑна эпир ялан хисепленӗ, хисеплетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл Чӑваш Республикишӗн нумай тунӑ. Пӗрремӗш вӑл пире, чӑвашсене, ҫутта кӑларса пӗтӗм ҫӗршыв умӗнче кӑтартса пачӗ, что ҫавӑн пек республика чӑваш наци пур тесе. И ҫавӑн пек, ҫавӑн пекех каласа парасшӑн, ҫак 60-мӗш ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикинче пысӑк ӗҫсем Андриян Григорьевич Николаевсӑр туса ирттермен. Если ГЭС тунӑ пулсассӑн, унта хӑйӗн вӑйне хунӑ вӑл. Ҫавӑн пекех тракторсем тӑвакан завод тунӑ ҫӗре те вӑл нумай пулӑшу панӑ. Пуҫтарӑннӑ хӑнасем космонавтика музейне кӗрсе курчӗҫ. Пӗчӗккисемшӗн Андриян Григорьевичӑн пурнӑҫӗ уйрӑмах кӑсӑклӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимеш вӑтам шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренекен Анастасия Вяскова Андриян Григорьевич ҫуралнӑ вырӑнта пӗрремӗш хут пулчӗ. Вӑл икӗ хутчен Совет Союзӗн Геройӗ. Манӑн Андриян Григорьевич пек пултаруллӑ мал ӗмӗтлӗ пулас килет. Тӗнчери халӑхсем хушшинче мухтавлӑ Андрианӑмӑрӑн ҫӗкленипе ырӑ ята ҫӗнсе илнӗ эпир. Апла тӑк ӑна ҫӳллӗ шайра тытса пырасчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Мускавран килнӗ космонавтсем, Раҫҫей геройӗсем, шкул ачисем тата хулара пурӑнакансем Андриян Николаева чысласа унӑн Шупашкарти ҫӗнӗ палӑкӗ умӗнче чечексем хучӗҫ. Унта тӗнчипе палӑрнӑ ентешӗмӗрӗн хӗрӗ Алена Николаева Терешкова тата ытти хӑна хутшӑнчӗ. Чӗрӗ чечек ҫыххисем кашнин аллинче. Ҫакӑнта пухӑннисенчен нумайӑшӗ тӗнчен виҫҫӗмӗш космонавтне Андриян Николаева сӑн ӳкерчӗксенчен, фильмсемпе кӗнекесенчен кӑна пӗлеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара вӑл пӗрремӗш вӗҫеврен тӑван ене епле таврӑннине те астӑвать. Ун чухне хула кӗрлесе тӑнӑ. Ентеше пурте чыслӑн та чаплӑн кӗтсе илнӗ. Эп астӑвап, ӑна встречать тунӑ чухне тухса та халӑх питӗ нумай тухса встречать тапӑр. Самый первый космонавт килнисем. Вот ун чухне корреспондентсем даже карточный красный карандашпа паллӑ турӗҫ. Видишь как? Вот халь мӗнле чӑпӑксар пысӑкланса карӗ. Ӗлӗк чӑпӑксар чиккӗ пулса. Унтанпа вӑхӑчӗ самай иртнӗ. Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 84 ҫул. Пӗрремӗш вӗҫев тунӑ хыҫҫӑн 51 ҫул ҫитрӗ. Ҫапах та чылай вӑхӑт унӑн ячӗпе хисепленекен урам улшӑнусӑр тӑнӑ. Унӑн ҫӗнӗ палӑкне икӗ ҫул каялла ҫеҫ уҫрӗҫ. Апла пулин те халӑх кунта паллӑ кунсенче кашни ҫулах йышлӑн пухӑнать. Андриян Николаев пирӗн ентеш пулни питӗ паллӑ. Мӗншӗн тесен унӑн тӗслӗхне кура ачасем вӗренме пултараҫҫӗ, хӑйсем аталанма та малалла аталанма пултараҫҫӗ. Паллӑ ентешӗмӗре чысласа. Малтанласа ӑна асӑнса чечексем Андриян Николаевӑн хӗрӗ Алена Николаева Терешкова ҫемйипе Совет Союзӗн Геройӗ Владимир Титов космонавт Шупашкарсем хучӗҫ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче Андриян Николаев космонавт хӗрне Елена Николаева Терешковӑна йышӑнчӗ. Ӑшпиллӗ тӗлпулура космос уҫлӑхне парӑнтарнӑ мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе Шупашкарта иртекен ҫӑмӑл атлетсен «Советская Чувашия» хаҫат эстафетипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал ҫак ӑмӑртусем 75-мӗш хут иртеҫҫӗ. Елена Андриановна ашшӗ ятне упрассишӗн нумай тӑрӑшнӑшӑн чӑваш халӑхне тав турӗ. Республика ӳсӗмрен аталанса пынишӗн пирӗнпе пӗрле савӑннине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар хулисенчи хваттер пайҫисен ыйтӑвне паян правительствӑри ӗҫлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин нушаллӑ строительство объекчӗсен шӑписене еплерех татса пынипе интересленчӗ. Правительство ҫуртӗнче строительство организацийӗсен ултав серепине лекнӗ Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисенчи тӗслӗхсене тепре пӑхса тухрӗҫ. Кашни объектри йывӑрлӑха уйрӑммӑн тишкерчӗҫ. Йывӑрлӑхран тухмалли меслетсене шырарӗҫ. Кун йӗркинчи пӗрремӗш ыйту – Спутник хулари Кӑнтӑр урамӗнчи виҫҫӗмӗш позицири лару-тӑру. Пая кӗрсе ҫурт тӑвакансем унта 28-ӑн пулнӑ, халь 18-ӑн юлнӑ. Тепӗр вуннӑшӗ хӑйсен хваттерӗсене ытти ҫын ҫине куҫарнӑ. Вӗсенчен пӗри пурӑнмалли ҫурт-йӗр условисене лайӑхлатмалли черетре тӑрать. Кашнине шар курнӑшӑн 100 000 тенкӗ тӳлеме палӑртнӑ. Алса строительство организацийӗ ҫак ӗҫе 9 миллион тенкӗ ытла тӳлесен ӗҫне ҫитерме килӗшнӗ. Хальхи вӑхӑтра кӗрхи ҫанталӑка пӑхмасӑр чӳрече лартса пӗтереҫҫӗ, газ ямалли хатӗрсене хута яраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче унта хваттер хуҫисем пурӑнма куҫӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗтӗм ҫулне тума палӑртнӑ. Шупашкарти Элкер урамӗнчи ҫурта пӗлтӗрхи октябрь уйӑхӗнче хӑпартма пуҫланӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пая кӗнӗ 117 ҫын Ҫӗнӗ ҫул тӗлне хваттерлӗ пулмалла. Ҫуртӑн пӗрре иккӗмӗш позицири строительство монтаж ӗҫне октябрьте, виҫҫӗ-тӑваттӑмӗшне декабрьте вӗҫлеме палӑртнӑ. Шыв канализаци пӑрӑхӗсене ӗҫе кӗртме документсене хатӗрлеҫҫӗ. Килес ҫулхи иккӗмӗш кварталта унта пурӑнма куҫӗҫ. Тырпул урамӗнчи кирпӗч хурас ӗҫсем октябрьте, шалти юсав ӗҫӗсем декабрьте вӗҫленме тивӗҫнине пӗлтерчӗҫ. Ҫак ҫуртри хваттер хуҫисем хӑйсен укҫисене ҫулталӑк вӗҫӗнче илӗҫ. Хальлӗхе вӗсене ҫӗнӗ ҫурта лартакан нумай тарифлӑ счетчиксемпе тивӗҫтерес ыйту канӑҫсӑрлантарать иккен. Унсӑр пуҫне Атӑл илемлӗхне курма пултарманшӑн кулянакансем те пур. Фучик урамӗнчи 30-мӗш ҫурта 2007-мӗш ҫулта никӗсленӗ. Чӳречесене лартса пӗтереҫҫӗ, урайсене сараҫҫӗ, пӑрӑхсене хута яраҫҫӗ. Канализаци проектне йышӑнас енӗпе хӗрӳ ӗҫҫи пырать. Анчах газ ыйтӑвне халь те татса парайман. Ҫавӑнпа Иван Моторин 2014-мӗш ҫулхи строительство объекчӗсен реестрӗнчен пӗрне кӑларса ҫак пӑтӑрмахлӑ ҫурта кӗртме хушрӗ. Ӳлӗмрен газ ыйтӑвне ҫӗклемелле мар терӗ вӑл. План тӑрӑх 67 миллиона яхӑн тӑкакланма палӑртнӑ. Анчах та ларура ку хак питӗ пысӑк пулнине асӑрхаттарчӗҫ, ӑна тепре пӑхса тухма сӗнчӗҫ. Шупашкарти тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх тата трактор тӑвакансен проспектӗнчи объектсене республика правительстви куҫран вӗҫертмест. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 68 миллион тенкӗ ларать. Суд урлӑ тавлашакансем пулмасан ҫак объекта декабрьте сутма кӑлараҫҫӗ. Ҫапах та ларӑва хутшӑнакансем ӑна туянакан организацисем сахал пуласран шикленнине палӑртрӗҫ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Константин Иванов урамӗнчи 81-мӗш ҫурта 16 ҫул каялла хута янӑ. Анчах картишне паян та ҫутӑсем вырнаҫтарман. Ҫак ыйтупа ҫуртра пурӑнакансем Алексей Ладыковпа ҫыхӑнчӗҫ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ тӳрӗ лини ирттерчӗ. Алексей Ладыков хулара пурӑнакансемпе куллен телефонпа ҫыхӑнса вӗсен ыйтӑвӗсене хуравлать. Хальхинче те ҫынсене коммуналлӑ хуҫалӑх тата ҫулсемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем канӑҫ паманни сисӗнчӗ. Алексей Ладыков юлашки икӗ ҫулта 20 ҫурт картишне юсанине пӗлтерчӗ. Вӗсенче ҫутӑ хатӗрсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫак ӗҫ малалла та пырӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсен ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртме вӑхӑт ҫитнӗ тесе шутлакансен район пуҫлӑхӗсемпе ҫыхӑнмалла. Тен, ҫитес вӑхӑтра программӑна кӗме май пулӗ. Хулара пурӑнакансене автомашинӑсене унта та кунта лартса хӑварни те канӑҫ памасть. Хула пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, паян парковкӑсемпе гаражсен пысӑк пайӗ пушах. Ҫынсем вара ҫуран утас килменнипе, машинисене ал айӗнче тытас шухӑшлипе ҫурт картишӗсене лартса хӑвараҫҫӗ. Хула нумай хутлӑ парковкӑсем тӑвас шухӑшлӑ. Унпа танах тӗрӗслевсем те нумайрах пулӗҫ. Паян машинӑна юраман ҫӗрте лартса хӑварнӑшӑн 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Тепӗр ҫул, иртсе пынӑ май ӳкерсе илекен тата штраф ҫырса паракан аппарат туянас шухӑшлӑ. Шупашкарти Спартак урамӗнче пурӑнакансем вара ҫумӑрсем хыҫҫӑн урамсем тӑрӑх шыв юхнипе кӑмӑлсӑр. Сӑлтавӗ – Граждански урамне юсанӑ хыҫҫӑн бордюрсем хурса хӑварманни. Алексей. Алексей Ладыков ыйтӑва вырӑна тухса татса пама шантарчӗ. Кӑҫал хулари ҫуртсене тӗпрен юсама 150 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 500 ҫурт юсав кӗтет. Кӑҫал 56-шне ҫӗнетӗҫ. Вӗсен йышне Ленин проспектӗнчи 57, 58-мӗш ҫурт та кӗнӗ. Ҫурт тӑррине юсама, энергоаудит ирттерме палӑртнӑ. Ҫынсем вара шыв пӑрӑхӗсене те улӑштарасшӑн, анчах укҫа ҫитмест. Кунта пурӑнакансем малашне юсав валли квитанцисенче уйрӑм йӗрке пулассине пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫуртра пуҫтарӑнакан укҫана кунтах хӑварма сӗнеҫҫӗ вӗсем. Алексей Ладыков кун пек май пуррине пӗлтерчӗ, анчах малтан ТСЖ йӗркелемелле. Унсӑрӑн укҫа республикӑн пӗрлехи фондне кайӗ. Ӑна юсав ҫурчӗсене уйрӑм йӗркепе валеҫсе парӗҫ. Гладков урамӗнчи ача сачӗн шӑпипе те кӑсӑкланчӗҫ шӑнкӑравлакансем. Ҫӗнӗ ҫулччен туса пӗтермелле ӑна. 2-3 ҫултан вара шкул тума пуҫласшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев. Пӗр кӑкран тухнӑ икӗ халӑха каллех пултарулӑх ҫывӑхлатрӗ. Шупашкарта Тутарстанпа Чӑваш Енӗн паллӑ ӳнер ӑстисен куравӗ уҫӑлчӗ. Халиччен Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи куравсене эрнекун е канмалли кунсенче уҫнӑ пулнӑ. Ҫакӑ тахҫанах ҫирӗп йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Анчах кунӗхинче пач урӑх йӗркепе эрне варринче уҫӑлчӗ. Ӳнер асамлӑхне кӑмӑллакансенчен нумайӑшӗ тутар тата чӑваш ӑстисен куравӗ уҫӑлнине пӗлмесӗрех юлнӑ-тӗр. Кулянма кирлӗ мар. Ҫак илемлӗ картинӑсемпе уйӑх тӑршшӗпех килсе киленме пулать. Кунта виҫӗ залра Тутарстанри тата Чӑваш Енри чи паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем. Музейӗн малти икӗ пӳлӗмӗнче кӳршӗсем валли вырӑн тупнӑ. Кунта Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн членӗсен Владимир Уткин, Анатолий Крылов, Александр Иншаков, Любовь Григорьева тата тутар ӳнерҫисен пӗрлешӗвне кӗрекенсен пултарулӑхне куракан умне кӑларнӑ. Шел пулин те, тутар ӳнерҫисем хӑйсем Шупашкара килеймен. Анчах вӗсен ӗҫӗсене икӗ республика ӳнерҫисен пӗрлӗхӗсен хастарӗ Елена Баймяшкина пуҫтарса килме шухӑш тытнӑ. Ун шухӑшне вара Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗ Геннадий Козлов кӑмӑлпах йышӑннӑ. Художниксем пурте художественно-графический факультет пӗтернӗ, Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн факультетне пӗтернӗ. Вӗсем тӗрлӗ вӑхӑтра пӗтернӗ и тӗрлӗ вырӑнта ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрисем уже халӑх ӳнерҫисем, пирӗн Чӑваш Ен ҫыннисем тоже вот чӑваш халӑх ӳнерҫи Ольга Яковлевич Медведев, кунта ун картинисем пур, питӗ интересный графика произведенисем пур. Вот, кунта тата Викентий Лукияновӑн, Загридинов Василий Вагиповичӑн, Алимасовӑн Инсанӑн картинисем пур. Чӑваш халӑх ӳнерҫисен ӗҫӗсем вара виҫҫӗмӗш залра вырнаҫнӑ. Вӗсене куракансемпе экспертсем те аванах хакларӗҫ. Акӑ шӑп-талӑп Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Зинаида Козловӑн сӑнӗ кӗнӗ-кӗменех куҫ умне тухать. Ҫакӑ тата ун ҫумӗнчи картинӑсене Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн членӗ Нина Алимасова ҫырнӑ. Вӑл ҫак курава хутшӑннӑшӑн питӗ хӗпӗртет. Ара вӑл ӳнерҫӗсен чи сумлӑ ӗҫӗсене ҫутта кӑларать тата тутарсемпе чӑвашсен хушшинчи мӗн ӗлӗкрен килекен ҫыхӑнӑва ҫирӗплетет-ҫке-ха. Пирӗн икӗ юнашар республикӑне вот ҫак вот ӳнер, культура ҫыхӑнӑвӗсем пӗрлештерсе тӑраҫҫӗ. Эпир час-часах пӗр-пӗрин патне хӑнана каятпӑр хамӑр куравсемпе, вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ. Вот халь ӗнтӗ вӗсем пирӗн патӑра килчӗҫ. Вот ҫавӑнпа ҫак курав питӗ хаклӑ пирӗншӗн, хаваслӑ. Эпир Чӑваш Ен ҫыннисене кунта килсе курма чӗнетпӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Спиридонов. Ҫитес шӑматкун сентябрӗн 7-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери пекех Чӑваш Енре те «Эпӗ спорт суйласа илетӗп» акци иртет. Ҫав кун республикӑри мӗнпур спорт шкулӗсенче ашшӗ-амӑшӗ ирӗклӗнех хӑй ачине килӗшекен секцие ҫырӑнтармашкӑн пултарать. Массӑллӑ акци тӗллевӗ пӗрре – ачасемпе ҫамрӑксене спортпа туслаштарасси. Республикӑн физкультурӑпа спорт министрӗн ҫумӗ Сергей Шелтуков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫынна ачаранах сывӑ пурнӑҫ йӗркине вӗрентмелле. Спортпа ҫывӑхланса шкулта ӗшеннӗ хыҫҫӑн вӗсем йӗркеллӗ канма, компьютер вӑййисенчен хӑпма хӑнӑхаҫҫӗ. Сентябрӗн ҫиччӗмӗшӗнче республикӑри мӗнпур спорт шкулӗнче уҫӑ алӑксен кунне йӗркелеҫҫӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ валли паллӑ спортсменсем мастер-классем ирттерӗҫ, халӑх умне тухса хӑйсем мӗн пултарнине кӑтартӗҫ, спорт шкулӗсенче ӗҫлекен тренерсем пухусемпе ҫавра сӗтелсем йӗркелӗҫ. Ҫав кунах ашшӗ-амӑшӗ хӑй ачине килӗшекен спорт секцине ҫырӑнтарма пултарать. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Тепре тӗл пуличчен.